ta prangsi ka do we phan tame kardom pa jirlo kardom just met pen nitum pinong we labang so atoksu mate chiki je than pani lake dong kam PSLC team pen lo mate DTAC pensi nitum labang so tokso mate chingki je than pani pinong we ase prangsi pinong we labang so atokso long mate chingki je than pona long nitum dong kam DTAC a president do alang li men khonsing teron alang tamerat thengna chapa chini man suni rilo alang li hilo lapen nason dak taksi nitum along dutulang itum DTC long vice president akai Jisual Hanse lapulang lihilo lapen nason dak taksi itum along kupai kimi pena chetong dun rongkhang konsensi long alang li ke namtang alang li ke president ki khitang abang alang li dongkramsa alang li phandame pachini wan chuni rilo lapen nason dak taksi nitum along chetong dun do lake bithunga konsensi long alang li ke Assistant General Secretary alang li Mohon Timung alang li panta chupa chini fansi chune rilo lapen kijutsi nili mena bangke hum borsing ronghang nili bithung reng thama konsensi long nili public city ar pusi khibom lo dasemet pen itum kachi than ponji kachi mum ponji la kela pulo itum long kar biang long non itum munsam ge dunang ji phan itum khei reng dok reng ni ke dunang ji phan itum inglong arat an pen karbi karba tum reng dok reng ni ke do nangya phan itum EPSLC mahang pathek lo si la ning si pet ke do nangya por hut karbiang wongsi itum aphan EPSLC song aphan ESGC itum asar jai ka thara phan jungjung alang li phan karbok pon thap apu thak sin tum pinang we chethan pon po si jasmet pel bang so apu thak lam aprang si hapor kipi ponji la ke itum ladak DTC lang president kai konsing teron apansi apor pipon lo nangli nangkar jo teng penilis tame alam boy bang nang piduni po ahok lo nil tum la social media long nomolom ka viral so puthak sin lita yedun po alang li jotson beki pu ilitum jaga thara phan ke thek the re kopia kar bi matika se amhang thek weta alang li kar bi puchi pu thek te lang en onda japon thelang pu se alang li ki jongda tame la bang so lamba nili puduni bang la hello inun IS a phanyong se tum man peng chi piek the non ponda tum chi hok the thelang pute comment tu se tum por dola di la si itung alang phan ke man peng thinang po pinang po bang jog kar bi punon IS ACS ke pas mangil man peng chi pinang po a penon litum phan e mek na pe prang ke alang lia joy ne se tum pinian ta mek chi char dun lo pir the alam itum chini dun lo tame e sonalam nili point tu alang li gopia po se regional party phan lang selere ma main question lalo di regional party prote alang luta pro autonomy alang ta ke hang hem prek ni tum da sana thak se ke hang hem prek anda de tum ake hang hustame itum bang hala 60 dola bang tum chepang tang poni kenang sop pu bang tum ban sar bang japon verlo nang than verlo athema lage si constitution prote ke det ka cheri ron tu bang sar than verlo meti tame alang bang ke itu asar phansi kali di kalang lang ke jongdam ke dam ta alam da alang purbo laki dam tang alam ke pura posi tum bang ning duglo ende ke dam tang uta bang ha rong hang rong bong alam bang atum cepat di elo madidi bang da clearly cepat di elo aro piso phanda bang teron pi bona elo anjuli teron pi ponta ai voter ai dianda peklang alo tame alang tum bang pi posi la bang so lam bang je bernang nang tuanta repeal bernang la bang so lam bang nili pudai bang ke alang litum yong si hempega farman claim i prote government bank kupia son nangkili le nang tangte government bank kupi se chi funding mahalang se chi alang litum lam lun rinangi isu rinangi non bank alang tum meeting do po ki puke felicitation of pro autonomy pune alta tum na hambre no se kedo ari reconciliation to bangi bo di felicitation ada program itu tame lang tum bangi la reconciliation puke do puthak bangi meta bang dam de pinsi jaga thara sar phansi apiso ta kathar pitang ho aku pini jang ho pusi alang li tombang ning jebrat la sila bang chok che alang li inut x CM lo kar bing long lo ang ho alang ki lang tang bang lo ente alang li la do bom un ho ning kan krip ho SDC movement klem ho ku pilo alang li pichun dekhe da di hem prex also rat tum ke hange hem prex nai pusi rat tum chi oi plang lo apir thela mane itum karbiang long is west dima so karbi long ta alang bitu fansi kroy lo so long in kro trok ang bong pen long koy ra thom an gelang tum hai et lo so ta tami hala executive bang gelang tum
full power lo mati di alang li tuma government sa so cari lo entela kehang vegji prote gopia posi autonomous on pachunchi si hala MOU an inton kok lo labang lo because bangke rada phan ke than bangke autonomous se ti tum ke hang hemprek si ke hang pot hemprek chun nai pura da tuma anu se metang bangke teme alang li bangkali MOU an si pitik kok apeni li purang tu son sona party phan ke bangta government da ai kor bangke si tok werwe la lo tum china bangke la sehada kipu bangke alang tum ke hemprek ta nang nelo kar tum bangke la asam along sidu pol apen tharti mor power ben sidu man ke pitik kok pu bora ke si tolam da do teme no alang tum bangke ang kora phanon itung la EPSL sia along regional party tu man kaching room je along se alang ko nang pa siksa lo ne lo alat jat alam ke wan isu ke wan tap di kalimala la si alang yo si pan ke thekere kachini dam potela 86 a moment halang tum council chirai tan hur pipo si pichun thek de ma alang la lechi matha pa prang tha di la solam je matha prang det pen si alang litung a party non het jong engkan plita prang kang a party pan si anakar bok logo bangke ni tum bangke ning kroi duning tung te di piniar ni tum rat ki sung nangare ke la 6 tul ka be jai nulu munti alang litung asot ta paragraph 20 teng ben si claim pu se hala gene MOU thake sign teme alang tu hada paragraph 20 plena se tok lo la ke 6 tulong se to te popola tu 6 dula ke non ki tum aja kong nang pu alang tum belek avi pang ko tum panage jong do no ase chok che alang li ke jang me sen tu pata sore karbiang bong cepat thi le di hem brit mi chikai ke le kalima galang di itum da bi krai ko arjun long ke ante don chi dam long le rap chi wan long le hai se alang tum pachari dong itu mah menga dong hello lagi dak kutipi long ta cepat thi lai itu mah theng long menti ase non itu mah jaga thar go pilon na ne long bang meeting SDC no pick Johnson be hinu o di Elvin Teron hinu punani sor sarma abi ke di teme alang tumbang ke la SDC regional hian to nang puka kama theji li sinon ke la a program tin alang tung ke deng punon itum thaglong bong ke di kali kalang tar jaga thar phansi ke chok chi hinu puki jong da asila so alam bang ke nilin pen ta pin rem lo la pen ning duk lo SDC moment di claim pa mena itum regional hian ke charu nang ne lo upisi ke claim ICO bang komon isu deng lo na itu ma ke mang bang pechun da na pusi ni li apan lam bensinon ko bang than cholo alang li phan da me churu lo alang li hitum EPSL sia phan mate itum masar jai ka thar phan aron repen mate kalilia lampen karbok thap pu tha alang li tame aninga klong alam rar phan than lo asonak thak sini tumlong nanga che tong lundu lo alang li rongkhang constituency ben alang li ke dam tang uta me president khitang banglo li dong kram sa lo alang li phansi labang so apu tha kalam ESDC tum mate jokson be tum hanang karbok thap apu tha ka bang la so apu tha ka ninga klong alam ku pisi ka ningje ma alang li phansi apor pila to apor nang ki pipon apot frangsi kachoro pilo lapen ASTC puthak se litum pinong iladak arsik je dalam chitan che momate lamwai hisab si litum kidolo lasi ASDC mate regional party tum komahan se ki jongnang po di komahan se ki puduning lo halabang aprangsi chini nang la APSLC phanang jongar ke pichoi po APSLC tum ke arnisibak council chari long loma halabang ESDC songya pi tombang matha parsik nei lasi ki jong dun nei ke ESDC etu mate jokson be pen ke chenglok ari sang ho toman ke alang litum BJP sarkar mate non ruling wa tum tim kar benglong tom hasi ki chokchi doan ke jong nang po APSLC han le ki chokchi ki jong nei li APSLC phan le hinu u pu ki puning li APSLC tum ke kitab long tok dak purak pun se rat aphan ke than ahok alam ke than ilitum kaching honai ajay sir ilitum han ahok pet alam ilitum han ang than nang kimum lagi theta war chor nang athai bi along bang si ESDC jokson be ESDC amai phumasi general secretary ma jokson be hai general secretary Johnson Bay masi APSLC
mai phu mate itu maching honai asar jaiga thar phan chokche heno kam klem chokche rat aphan kapamang hu polam si ke jong lasi nang litum mathapa me tha ASDC a song tum BJP phan pipo si jong hai hedelo nili ga matha dam bang lapu ke dam tang ana lam bang ke nili jongjung ka matha dam bang ke ASDC a song atum bang ke la jokson be amate arisang ho tum la top leaders tum bang ke mene BJP han bang ke puhaiji mene busine arni onga ko ben bang matha la niong ko ben bang ke la achamcha mate la aduk sumaratum sila APSLC fan nang jong wer ti BJP han puhai he sita me pinian ke theglong daklo je jokson be pen ke chenglok top leader suman bang ke BJP han e chat la chingmuni sita me BJP han heno chokche pu ke jongun ha he sita me APSLC fan bang ke alang tum meme hinano jume juno no bang nang bok thek mate nang bok hai sita me non kachari bom a sarkar tum han bang ke tim kar binglong mate tulram rong hang ke japon a party fan bang ke heno pota jongdun hai he me pota jongun hai he ke me bo bang se jongdun thu hai jo lapu lake ko pipolo lake CM Turem Rong Hang si ASDC fan lang ke chorpen si non puthot ang jok pachewang thu si labang so a party ke kapareng pu labang ke thekdak lo lasi APSLC fan bang nang pasor sarelo BJP han bang ke yang pasor sorsai hedelu tangte aduk sumar tum bang to APSLC han sorsalo hatum bang ke agyana vi busi mathadam nang po hatum bang ke brainless child bu hala tenjingram sa bu pu hai hala sonang thak se ame thang se brainless child ang se lo la si non bang ke totally si ASDC a song tum bang ke brainless child ang se lo jokson be pen ke cheng lok la tum bang non e brainless child lo di kalima non bang ke BJP han ke heno o pu jong ji mate di ingnek ta me ho ingnek ta me gajini ho APSLC ko pis ke claim se ke chok che mati di rada phan ke than a hok lam ke che so phan voterless pen than ning pu la ke a hok lam ali ma di a hok mati trading license ing than ning pu a hok lam mati woreng ang hoi pen ing than ning pu a hok lam mati tangte itum jong se ing than ang ne phulote la hai ang hoi gen te chipe ga na itum bang ge hai chu bai rong na alang tum long api ri chokon rong na di yo la puson la si non bang ke ilitum rat atum matha dunang nelo APSLC fan kasor sa tabar la ke APSLC han kaphere hai det datna autonomous state hemprek wan dena article 244A pachun dena mate 6 schedule pangtang detna itum ASDC tum ke ning kan kre phochari detlo stami tum rat fan thang nat ta itum 1P ek thedelo claim P ek thedelo IT department di hala wan bustame amen chodlo itumbang pa implement je fan mate kai use ning thek thedet mat ke che so tumbang na use rong manang chu etna nana chu pi et mat non ba itum ka che therak nitum la so a power non puthot nitum chahar jak thunang mate itum la bang so 6 schedule power mate la 30 department ke wan pen itum la bang so pa implement et nang po la pen rat atum ASDC mesen pu nang pachithan na pu aphansi la tum non bang ke APSLC han sor saret la si ASDC tum re total lisi la tum ke henolo la tum ke BJP a wing lo congress a wing lo langam tha itum nilikai ta pu wer lo along social media long bustame nilipu lo alliance alam AGP pen APSLC alliance alam si la ASDC tum nang jog don di sita me to nitum langdam sinang phuluni long a lamps along alang tum alliance mama lo congress ASDC CPML XYZ do lo tum alliance alang tum ing hoi sita haidun lo ma haidun de di sita me jongjung pen ilitum sar jaiga thar ke japona party mate APSLC party tum ke Sydney mate ing hoi hinian ke chipa haidun lo la si
la line salam mate la tumbang ke chini elo lasi manghunang nilo rada tumbang ke non ke bangji MP election bangke sarjai ka thar phan bang pahaidun vek ve pulote litum kana hok thep pigji lapen ilitum sung ik pigji lasi nang litum matha pamenoi SGC tum nang sorsat tapre nang lapu jaiga thar heno or chok che pualam ki pu tapre bangela ke BJP tum se ke toilo jokson be ha pule rat atum matha noi la puan lam sin ke than ben sin nilam pa jut kol karno to churulo alang li rongkhang konsensi ke dam tang ki khitang president ke hai li dom kram sa phan tame na pen na sonak thak pin nong we ko pai ki mi pen li tum long labang so chingki je than pon ma de tok su long na che tong don alang li bithunga constituency assistant general secretary ke hai mohon timung alang li phansi puthot ituma phan kalili kalang lang alam ASGC tum kar bok labang so puthak polang li tame ninga klong alam pen pini labang so chingki je than pon along ra phan alang li ninga klong alam than ye phansi nilhin pen chuneng rila to choro lo asi pinong we ni labang so tok so long lam than don ji bang kala puson han lo elitum along ri along cherai ji protang te mithang khai yanang bong che sor sa chot ke chok che ka che sor sa pen lok le elitum khai bang ke kereng unji kali elitum khai bang ko natsi ko son ben si aprang ke dam ji ma ko son ben si kisung ke jok ji ma elitum hala bang si elitum che song nang ji elitum jong si la hai jong se matharam de polotang te la bangke litum usumara tv son se mande usumar rong ru puju son se mande usumar tum la inghan son la longle anetun bo son se mande itu la si litum ke claim nang ji bangke nang litum ke thek ding nang litum da si kitam SDC along la jok son be bang pustam me alang li same kitam tang hot CM ki khitang abang lo la si nang li sitame la pusana bangke lam ke charbok lahai bang ke choke da ji lam char bok lok le pir theke ke nai gali re tum hala lam ke char bok tong ke mema rar phana ke mi ke lam ke than tong ke mema hala bang se le tum bori nai ji la se le tum ke ka che than ka che mum nai bang ke lidar tum me si japon nang po lidar tum jong si ke japon mimi polotang te rar tum ke chini inde dat po la se nang le tum ke dam tang hut pusame konsil kachari bom hut pustame nang le tum rar phan 6 dul alam thana he mate ketek thedat ma labang ke nilhin pesa me narjunang kokko ketek thedat bon mala jokson be ke dam tang hut kanang ya teng polotang te 6 dul power leke there putang pulutang te amerika sorta 6 dul power si hang rong po narendra modi ta 6 dul power si hang rong po pu nang li kanang ye teng polotang te nang tum konsil ASDC tum konsil charilo pusta nangletum ahok pet bangke nangletum la 6 dul ka competition arona bang nangletum chini ne la si nangletum ka chini ne aposi nangletum la autonomous state pusame nangletum papleng tek thedalo la si nangletum hala adima klongan kapale damji kalisi nangletum bengan tuar bengan damat nang tum chiru je son si nangletum chemandelo la si la puson kali nangletum rara phan ke than ke mom bang ke nang letum rara phan nang letum nyong se kemang do wek sono autonomous state phan nyong se kemang do wek polotang te nang letum autonomous state ku nat aron men si ke bang ma ku son aron men si ke hang nang ji ma hal hai bang nang letum than nang ji hal hai yong si than the polotang te nang letum autonomous state nang letum chini pa me la so teng polotang te la si nang letum nang chuning ri lo nang chuning ri nang kok lo kachi sorsa bang ke chok lo lapen rara phan nili ka chunung rikang tung mang lapuson lo nang rara tum pustame aronalam ko masi aronalam ka chini ma ko marsi ke thek ma ko marsi alam ar dik do ma hala bang sinang tuming wai nang ji tangka maha aphilo ke dunang ne tangka maha le tum ke thegali le tum tangka maha pen nang me ka palu bang ke nang ne lapen nang le tum han election apor horbong nang pipo o thana pipo tangka pharosi ni pipo hala son pen loke rara tum ta ma thanang ne lo hala hai yong sama thadun bom lo polotang te nang le tum malom so por vet pen si le tum imi thang long ri bang ke le tum weirdet po la si nilam the bang ke pinong wela pan si thanik cholo alang li lemang solam aninga klong alam mate litum PSLC phan kalili kalang lang alam nangkar bok pon thap
apu thak alang li tame labang so lam kar pidun lo puthot ni tum long na che tong dun thulang alang li ke dak dong kamokam along alang li DTSC pula bang so committee long alang li ke vice president lo la se alang li phansi puthot arju panthu po mate aninga klong lam patham pon po pini itum isi kopai ke me sonsi pini itum jitin lo coba cema thalo itum dak dong kam EPSLC a team pen pini chingrum si non lom la social media long kachithang labang so a video pen a jok si pini itum chingrum chingwai pen si chingrum si ni itum labang so a puthak silam klar ki pi pasan tin na me itum dak pin chitong lo lapan ke mo pen litum korte itum se me jumisen la lang tu paklang pon lang litum man ningar lo lang tu paklang mon pen puthon itum non nilihin ben sa mega paklang on tui do lang leson so ni nili non labang so a a a so long pen asi isi manghunda me lamang ke SDC atum la regional party pu alang litum kachipu ke alang litum ke chokche dera son sinili pudamji thema alang litum regional party pu te alang litum tame hemprek signangi pu tumno la penon EPSLC mumsu tame hemprek ke hang ji phan selang litum tame non jakong chipharang lo asila solong ke alang litum jakong na pa bobu ni phan ke alang litum mang eklemon pede ji nangi si aroni dulo ini ke di kalima lasi jotson be ke hai alang lit chula tadi inkorasir kebarni hamren along lang litum meeting du selang litum alang li jai kathar sar phan alang li personally alang li ke te ka bang ke lage alang li inut CM abarim pe council ka cheri tang bang ke alang li la so out bang alang li chibi ko joni apot bang ke alang li chok chipik lo itum ka do ka we tame itum isi ning karong sikinangi lapen ke chesu kiche ki besu itum hanang ki pupu son se ilitum panang ke pa flop banang pa therak ilitum ka do ka we chini po ilitum hanang ki puge adhaling ti okora karbi pusili to hanang ki pu asan dak thak sili tum non dam juilo athema inut IS rita phanong si ilitum aman pek thela penge non alang li non sa ru apors sa mili tum han khaya farman itum khaya raining ji pusi ajo ni alang li itum han ko ane nanga chipa duk pi hempre ka farman alang li ko ane nang karja pi thibla pe rong itum kilu ke lama khaya phanang li nanga pare nanga bujai pen aron alam nang than ban non itum han kang thur pon theke ilitum ka dog beta si itum ka dog beta me nin chipa te pin me alang li phan itum ke ro si pi si nai non por lapan ke isi lam tharam thulote jotson be ke hala alang li social media long tame klang ka de simela pen party pen tame si rejan plot sigi me athema alang li phan li tum ka dog pen tame bihek pen chak dor lim lo lang li tum la SC ke ja hut pen tame itum hala su alang li tum la alang li tum power long itu hut alang li tum kasut kanjas di komen la so kache chok hut li tum ke kadunang hidie jo li tum ke cho ke jun hanti be lapen ke itum bikrai bus tame li tum thegolong lo li pai tame ajolo te la pe ke kitia bangke la si nang li tame non na kadam tang li chok de lo pon non phrang bangke nang li klang ka de sigme lo la pe la SC party pe na chero nang li sartang lo hem du join on nang li hem pre ke hang thagi abang phu gali lo asi non nilhin ban ke non la ke cheng si lo la PSLC party long dun la si la so party long nili hem pre ke hang akhai mane a party binong pasinili tame dun no la si non jai ka thar sar ili tum han meg na pa prang ben joksi alang li phan ke nili non tame roji rober ji le pen ka ke tame songja po hok wer po alang li phan ke alang li si li tum farman rusen thon sing TLR tame alang li si tum han kar jap pilo pot ili tum ka dok we tame alang li phan non phong la kebangji tarik kebangji 2024 running kan la MP kilig hodali tum ka dok we tame alang li phan bor ipen alang li phan pahai po bosi ni ning thelo la pen ke ni lilam thela an sing ton mun chot ton mun koklo kardom to alang li phan choro par piglo alang li ke dak dong kam DTC PSLC long alang li ke vice president no la siki jut si ni lihin pen bangge kar biang long ara phan ke tham nam ji alam putha ka bangge la pulo itum non kar biang bong bangke litum virang rang por sidulo la sila bangso virang rang por yung si itum itum kar biang bong kar bakang bong yung si itum la son alam chipu todrong chiningi todrong pulo tang te ilitum ken hok ta lili dat pon non uwi thong kep le chi song posta me la suang deng si dukok po
Lasi kewang jilang arni bangke la puson ESDC punon kadok we party doan tame itum kaciputor bangke claim kreder nangji alama bangke ESDC song tame nangli tum tame karbi mate hempreksi kang nangli tum ta kewanji pufansi kabor I pulu tangte itum kesu hiyan mate karbi hiyan abangke la sonchar bok bedei fansi nili nangli tum hanchuning rilo lapen labangso atok so long made litum cingki jithan pona bangke ni labangso long bangke nangli tum han bang hini bang thoma bang phupan nili labang so alam the pachini poningtung ake hai Daniel Teron lapen kedam tang hut ke PSLC long siklem lo halai nur bang so men hamenta Tenzing Kramsa alang litum abang ke klem kedam abang ke nona bang ke hutur son senang mandelo la selang litum son sona bang ke langdam lo pulo tang te kupine BJP long pen alang litum tangka ongdung nangar baktan pensilatum cewandet lason si tum kacini ason mate alam the pen kirip dum teng bes lason si do de kalima langnam no putang te BJP fansi alang litum ki claim na son do an gusta me ki chok che long ke alang litum jong dun nang ji apolo sita me pinyar ni alang litum bangke la puson jong jesi la non ni litum reng dok ring ni ki du long ji aphan pu APSLC ka bor I hektik alang li tum masar jai ka thar ka bor I long alang litum ka khinde dun lok la pen karbogun thap lok abangke la bangke chok chi pusin dilihin pename nang tumhan la bangso tok solong penang pachini pon lo tasi kewang jilangar ni bangke kedam tang ESDC hut CM ki tang abang alang litame nang liyong si nang ke nang mei ka mate keso karbiang long along le phelang ching hon duk pulutang te nang litame la BJP phan si nang lita sorsa dun vet nangi la pen ke chok chita me hadak si jongon vet nangi nitum ke APSLC ke piniar ni ta nitum che theklong lelang nitum rar phan ka chong thui la pen ka chok bayalam piniar ni ta APSLC nitum masar jai ka thar ke kai ke ta me rat de ra phan ke mesen at war si alang li nang than pom bom lang la pen bihek thi he ka phan usame alang li kai ke ta me gyan ke than se alang li arong bosta me alang li ke dam la sila sona bang khupanyong sinang li ke chok chi kilele pula sonar bokun rong purtang te mue prangko mat ap bang sintel to manang e than thek bang dolang la si ke cheng si sarjai ka thara phana bang ke nang li la puson ar bok beden ning pusinang li phanta nang chuning rilo la si nang li yong si la puan khe ching hon duk pulutang te nang li CM ke do bom hut ku pi posinang li hemprek wanek thedelo nang li power do lo hala bang swarni sitame pinyar ni anta nangli la hemprek amen pensi nangli radde ra phanang li chong thui bom lang ma asi ni tuma bangke APSLC hin bangke nangli tum han la bang so jung mate karbi kheyang bong phan tuma sar jai ka thar phanang kar bok puthak bangke ni tum ningoi lo la bang so lam pot bangke ni tum ningoi si nan che baklang lo la si la puson kesu hiyanang bongke chipunang ne la pen itum masar jai ka thar matame nangli tum han ke nangkar bok pula son bangke nitum pinyar ni na theklong lelang kalimadi dasi la sona rona bangke pini litum penke tum none prangke bangi bangke tum la sona bangke charbok bederi bang apansi chuning rilo nitum APSLC sarjai ka thar tame ahok per apanse lang likam gi claim nang tum lang ritar lip etlo putangte pinyar ni tame ka chobai lam ke ning jejelang dasi ka dogwe phantame ESDC song la pen APSLC karbing long arat keso ke duana phantame nang chuning rilo lapen itum khereng nang ji reng dok ring ni do nang ji lapen itum kewang jilang hemprek kang thim ke long nang ji phan pulotang te non kewang jilang 2024 aning kan MP ke liga bangke itum masar jai ka thar phan si pi hai nang po lapen lan sili tum bangke hemprek long isame long pupusi ni labang so tok so long pen ningak long alam pen ang tum nang than pach nang pachini lo asi kadog we phantame nili labang so tok so long nang litum phan nangacho phapen nangli tum nangache tongon thek apon nangli tum han tame kachuro kardom nangpa jirdon lo kardom lapen isia good news mate isia birta ke mela bangso toksulong pan pachin poning tung non ke wangji ni phai ke thom arni mate non ke wangji arni lo ala bangso arni nangli tum karbiang long rat busame non ke wangji hawar khat ala dak hala bangso dimolong rat amai pi mate tarike thomar ni hedi rat amai pi ki bi ponji mate ongdung arat ongdung bang suri si sose don suri si sose muluk ahem tu natum APSLC long alang tum puthot nanga chipa okji aphan
mate itu me khe hem prekang tim ke long nang je phanalang tum nang chirap chitu la pen itu malong nang e jon dunia phanalang tum ke wang birta ke medu la sila bang sor ni litum ka do go be kar biang long arat atto kan nu ke duan tum samil tum hala bang sor ni litum chetong on rapet lo nang la pen tum mesen pen la bang so mayar ti pidun nang la pen mesen pen la bang so sayang deng pa chundun nang la si la bang sor ni litum chetong on edi pansi ni lihin pen tamel la bang so tok sulong pen tum han nang chunung ri dun lo apen du thulang li tum long puthot birta ke meli tum long du ponji pusi birta long lo labang ke 6 ar ni lo mare labang so tarik trok ar ni bang ke lata lang hem phie long li tum hala dakta me rata mai pi ki bi ponji ka chi sik dulo la si hala bang so ni ata me li tum ka do go vita me kar biang long atokanud ke do arat an bu sa me li tum chetong dun pet pen labang so mayar digi pidonji alira chan ke pidonji la pen mesen pen labang so mai ke pechun dunja phan li tame ka chirap chitu dunia phan ka dog bi phan tame labang so tok so pen ang chuning rilo la pen kurwang thu iltum labang so APSLC ke haye phan kardong